Yie mbuo guanh, yie mbuo zanc maaih biaa dauh deix mingh sau ganh norm dorngx, yie mbuo deix biaa dauh yie mbuo ganh mingh norm dorngx. Yie mbuo zoux bieiv dongh dauh naaiv saeng-liouh naaiv, zoux saeng-liouh dorh yie mbuo, dorh jauv yie mbuo mingh haaix yaac ninh dorh jienv yie mbuo mingh lorqc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix feix, mbuo mingh norm dorngx ndau nziaauc, yiem ndau mingh ndau morh nziaauc. Ninh dorh jauv yie mbuo yienc, dorh jauv yie mbuo mingh. Laengz zingh camv fih lorqc, tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh. Yie mbuo mingh sau ndau, mingh ndau morh sau yiem naaiv naaiv. Mbuo zuqc faaux naaiv, faaux tei, faaux naaiv gu'nguaaic hlang gau yiem naaiv. Yiuh haav ziqc jouh jiex wuov ngaanc bung, lorz ngaanc, wuov ngaanc nziaauc. Faaux jouh hlang gau mangc gaax. I kang tei faaux hlang gau faaux jiex haav. Jiex naaiv domh jauv gu'nguaaic jiex haav. Naaiv yiem จังหวัดเชียงราย oc. เชียงราย Zingh Haiv deic. Zingh Haiv saengv. Mangc gaax naaiv deix naaiv, naaiv deix naaiv, deix naaiv kaeqv biauv. Naaiv kaeqv biauv. Yie mbuo yiem norm, norm, mangc gaax cie. Jienv ninh mbuo mingh daaih jauv. Mbuo yiem naaiv guaix, naaiv guaix jiu, naaiv guaix mingh. Mbuo six ndorqc naaiv camv gorx doic buangv nzengc, nziaauc naaiv. Mangc gaax, mangc jiex lungh nyei lorqc. Aengx njiec tei loh. Mangc jienv ninh mbuo aengx njiec tei aqv ninh. Njiec tei njiec ndau gau. Mbuo deic-bung geh six ndorqc naaiv, mbuo nyei deic-bung ganh nyungc. Naaiv deic-bung ganh nyungc, kungx dongh nyungc six ndorqc hnangv mangc gaax. Ganh nyungc nyei lorqc, ziex nyungc nyei lorqc, mv baac hnangv nor nzengc aqv. Camv gorx mangc gaax. Janx daaih camv gorx daaih hnangv nor. Ninh mbuo daaih nziaauc naaiv, ninh mbuo heuc ตลาดหลวง nor. Ninh mbuo daaih naaiv nziaauc. Mangc gaax gu'nyuoz ตลาด, janx camv gorx lorqc. Yie maaiz hnyouv yaac maaih lorqc. Yiem naaiv Zingh Haiv deic, Zingh Haiv nyei morh camv gorx lorqc. Haaix nyungc yaac maaih, lui-houx nyungc yaac maaih, nyanc ga'naaiv nyanc haaix nyungc yaac camv gorx daaih. Mangc gaax, mangc tong huaav nzengc. Huaav longc hnyouv daaih maah, daaih sic jienv. Dauh janx-gorx yiem naaiv. Mangc gaax faaux taux guaic, da'faam nzangh daaih hnangv nor. Mangc gaax laanh hnaangx-poux yiem naaiv. Mbuo deix domh gorx cuotv haav bung. Mingh haaix ninh mbuo? Mangc gaax mangc duqv nzueic gorx. Zoux daaih zoux daaih nzueic haic loh, daaih deix naaiv mv baac yiem haaix ndau yaac daaih wuov zoux duqv longx haic. Mungv hlo daaih zoux duqv longx haic, nyungc-nyungc zoux duqv nzueic haic. Zoux duqv wuov longx gorx nyungc yaac. Haaix dauh longc mong daaih maaiz naaiv mong camv gorx mangc gaax. Nzueic gauh mangc gaax. Ninh mbuo faaux taux faaux da'faam nzangh oc naaiv. Faaux da'faam nzangh aqv. Da'feix nzangh aqv loh naaiv. Benx da'feix nzangh aqv. Da'juov faaux da'faam nzangh yiem naaiv. Zanc naaiv da'feix nzangh taux naaiv faaux naaiv gu'nguaaic. Daaih gau butv haac butv hopv mi'aqv. Gorngv waac yaac maiv mbui benx aqv, kouv gau. Baac laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv lorqc, butv yaac mv jiex ndaangc ndongc haaix, se ok nyei. Gaax, naaiv faaux naaiv gu'nguaaic daaih buatc mv maaih ndongc haaix hnyouv lorqc. Taux gu'nguaaic haih njiec wuov, zingh gormx liuz njiec, maiv dorngx mi'aqv. Maaih nda'maauh nor haic nyei. Gorngv jiex lorqc. Faaux naaiv nziaauc hnangv. Mangc gaax, mangc gaax ga'ndiev mangc gaax. Ziex nzangh mangc gaax. I nzangh buo nzangh mangc gaax. Biei nzangh lorqc. Janx camv gauh. Mong ziex nzangh, ziex nzangh ziex yiemc yaac maaih jienv mong nzoih nzengc. Mangc gaax, cuotv TV la'haic naaiv, hnyouv yaac maaih naaiv, maaih naaiv nzueic lorqc, daaih nziaauc muonh nyei lorqc. Souv jienv naaiv gu'nguaaic nziaaux nyei laangh nyei, muonh nyei. Kuh nziaauc lorqc yiem naaiv laangh gorngv mangc gaax. Yietc ga'ndiev mingh jorm daic yuoqv gau. Yie mbuo bieqc naaiv ninh mbuo nziaauc nyei dorngx loh, yie mbuo bieqc daaih loh mangc gaax. Mangc gaax duqv siou opv opv nyei mangc gaax. O, gengh nzueic gau mangc gaax. Zuqc nqaapv jienv fangx mingh loh. Mangc gaax. Yaac mv mbuoqc mbuo. Mangc gaax. Naaiv mbuo daaih nziaauc dorngx gaax fangx nyei dorngx mangc gaax naaiv haaix nyungc yaac haaix nor ungx om cuotv duqv siou daaih mangc gaax. Haeqv mienh nyei oc mangc gaax. O, mangc gaax janx cuotv jienv ndau nziaauc hnangv mangc gaax. Mangc gaax longx ga'lorqc nzueic gau, ga'sie mangc gaax. Janx kuh mangc ga'lorqc. Zorqv mbatv dapv jienv maaih naaic gaax. Maaih dorngx dapv naaiv. Mangc gaax nzueic gau, ga'sie mbaengx-paeqv mangc gaax. Faaux jiex mbong gu'nguaaic, faaux jiex gu'nguaaic duqv siou ungx opv nyei mangc gaax naaiv. O, ga'sie nzueic jiex. Bieqc sienh mouc lungh ndiev daaih loh mangc gaax, cin-maengx biauv. Mangc gaax jiex wuov aengx njoh zueiz jienv jiex mangc gaax. O, mbuo dauh mv gaengh daaih jiex nor, zuqc daaih nyei oc, daaih nziaauc oc. Mangc gaax nzueic gau oc, naaiv wuov zoux norm dorngx daaih, daaih nzueic gau mangc gaax. Gauh biauv yiem ndau gu'nguaaic naaiv, daaih zuqc faaux ndau gu'nguaaic lorqc. Mangc gaax. Mangc gaax, mbuo zuqc faaux jiex. Mangc gaax, daaih siou opv nyei cuotv ndau loh, haeqv daic loh mangc gaax. Nzueic gau, biangh nzueic gau mangc gaax. Gauh wuom mangc gaax naaiv. Nzueic gau lorqc mangc gaax. Mv duqv taux duqv norm dorngx daaih nor, duqv nzueic gau, nzueic fingx lorqc mangc gaax, gu'nguaaic mangc gaax. Naaiv ziux lauh deix mangc gaax, mbuo mv gaengh daaih jiex nor zuqc daaih oc, daaih taux daaih mangc oc. Daaih nziaauc mangc oc. Mangc gaax huaav. Mangc gaax. Nqa'haav maengx bung mangc gaax. Ndiangx yaac maaih faaux hlaang faaux gu'nguaaic njiec huaav. Siou ungx opv ungx nui wuov mangc gaax. Nzueic ga'lorqc mangc gaax huaav wuov. jiex wuov. Norm mbaengx faaux gu'nguaaic nyei lungh sic. Wuov janx zoux duqv norm dorngx njiec daaih nqaapv fangx lorh haic. Naaiv mangc gaax zoux duqv njiec gau, naaiv njaangx gengh cuotv biangh daaih oc. Naaiv gengh nyiemc nyei biangh, nyiemc nyei. Faaux mbuo faaux nqaatv, mbuo faaux nqaatv nor bun daaih faaux aqv. O, ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc longx gau, duqv daaih taux naaiv daaih nduov, mangc wuom ndortv mbaengx yaac mangc gaax douz-sioux ungx om nyei cuotv naaiv. Naaiv dingc kuh mangc gaax lorqc mbuo yiem Zingh Haiv deic oc. Mbuo haaix dauh mv gaengh duqv taux nor, daaih mangc oc. Gengh nzunc gau kuh mangc gau, yie mbuo mangc duqv dien naaiv hnangv, corc mv gaengh duqv mingh dien norm dorngx. Mangc daaih naaiv, mbuo mangc daaih mbuo mv deix daaih. Mbuo ganh mv deix aqv. Souv jienv fatv. Yie mbuo biei hmuangv daaih taux naaiv daaih yiem naaiv, souv jienv naaiv nqaapv fangx yiem jienv naaiv. Liuz mbuo mv gaengh duqv daaih deix daaih oc, daaih caux jienv yie mbuo njaaux oc. Dingc hnoi mangc oc, caux jienv yie mbuo daaih njaaux. Hnangv nor naaic zingh oc. Naaiv yiem Zingh Haiv deic wuov kuh mangc gau, mbuo daaih mangc oc, daaih taux daaih mangc gaax oc. Laengz zingh camv. Nyaaix mangc gaax nzueic gau, guaax nzueic gau mangc gaax. Mangc gaax naaiv mbuo mv mingh naaiv. Mangc gaax ndau ndiangx guaic, ndiangx cuotv cunx, ndiangx ndiangx-nquaah fai cuotv wuov douz-sioux nungx nui nyei oc. Mangc gaax, nzueic dingc aqv mangc gaax. O, naaiv gengh nzueic hoc. Mbuo gan jienv daaih mangc oc, gan jienv daaih mangc oc, nzueic gau mangc gaax. Mbuo mv gaengh taux jiex wuov deix mbuo zuqc daaih mangc oc. Yie mbuo yaac kov taux daauh nzunc hnangv. Yiem ninh mbuo gorngv heuc nqaapv fangx nyei dorngx yiem naaiv Zingh Haiv deic dongh wuov wuom ndortv mbaengx wuov oc. Mbuo daaih nor daaih nziaauc daaih mangc oc. Mangc gaax wuov maengx norm naaiv, yietc faaux huaav mangc gaax. Yie mangc mbuo ndau mangc gaax naaiv, naaiv nzueic gau mangc gaax. O, mangc gaax dorngx nzueic gau, zueiz jienv naaiv, zueiz jienv naaiv mangc gaax. Nziex norm dorngx mangc gaax nzueic gau mangc gaax naaiv. Zueiz jienv naaiv hopv wuom loh haic yiem naaiv mangc, mangc gaax nzueic fingx naaiv. Mbuo zuqc daaih mangc oc. Gaax faaux tei faaux gu'nguaaic mingh mangc nyei gu'nguaaic kang gu'nguaaic nzangh. Mangc gaax opv opv nyei, douz-sioux opv opv nyei mingh aqv loh. Mangc gaax, nzueic gau mangc gaax. Daaih taux naaiv dorngx naaiv mi'aqv. Nzueic jiex mangc gaax naaiv biangh, nzueic jiex wuov deix biangh. Gaax, ndau yaac wuom cuotv daaih nor nzueic gau, ga'sie. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax yie faaux gu'nguaaic mangc oc. Faaux gu'nguaaic mangc gaax. Faaux diuv diuv faaux gu'nguaaic. Mangc gaax. Naaiv mbuo zuqc duqv nqoi heh mingh daaih. Duqv nqoi heh mingh duqv daaih naaiv. Taux yaac bangc nyei huaang, taux guangc hnangv gorngv mbuo.